Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kaseng National People's Party kalaban penyukhun dekat Dr. Mehtab Chandi Agitok Sangma ka Kurim jong Menteri Rangba ukonrat ki Sangma hak election shiteng samoy na Gambegre West Garo Hills layat hu ki Telong Kubor na ke NPP hakala asngi ublay. Ka Gambegre kamdan MLA shu hadin ba usaling Sangma ulahap ban hiar shukino na ka jingjob hak election MP na kaseng Congress Natura Parliamentary Constituency usaling ula ay ka shithi kam kum UMLA ka Gambegre hakashpau tarik jelio kumba kalong benta ka Dr. Chandi kawan hakmat banyo ka tiket banyo khon ke election shiteng samoy na Gambegre long uwe unong kit kam kaseng NPP uba khlem kwa ban punpau kerteng habekran bat ka United News of India lani ka UNI kiladon bun ba kinong shnong na Gambegre ki badang shen kilawani kendu yu menteri rangba bat kila kerpat yu banjit da ka Dr. Chandi kum ka kertong kaseng NPP hak election shiteng samoy na Gambegre laban rap utay unong yalam ka Dr. Chandi ka dairu ka National Treasurer kaseng NPP hak pat kalyang hadian ka jingjob don buram hak election MP dangshan ka Congress kadang pet benya yano bakan penyakhun bat ki kerteng ki bapau ki don jung jingjang marak bat ka Deborah si marak laban kedua ujingjang udai uparalok ube jan bha bat usaleng kat ba ka Deborah kabalong teng ka sembut menteri rangba ka jala ka de ka working president ka Meghalaya Pradesh Congress Committee bat kadon ka chinga ka bajan bat ka longyeng longsem jongki Gandhi nalor kata ka Trinamool Congress kalaban penyakhun da ka MDC ka GHADC ka Sadhya Rani Sangma kalaya khun la arsin hak election MLA na Gambegre House nam arja khatpra bat arja arphulai henry ka klem job kani ka long kami ka deiru ka Kurim jong MLA barim uzenit Sangma ubalaya khun yak election MP ka badang shudapchan Nakaliang ka BJP kalapan pa baka kuwa ban penyakhun da MDC ka GHADC o Bernard N. Marang hakati ka election shiteng samoy na Gambegre. Ladeban ajimut da kakateng jonga bat mentang iap yakaray jong kinong yalam na Delhi. Kinong tre jong kaseng kilastang ban tre kakam ha Gambegre laong o Bernard. Laban kedua usaleng ulami ikmat ya ka Gambegre haki yung dorbar thawan na du usnam arjar pra bat uklem pat syaram na du ba ulastang menekhun election.